umusore wacu aha uburenganzira n'ububasha kugira ngo yambike ikirango umugeni umeze neza rwose. Murakoze cyane. Reka rero tugiye gusaba ababishinzwe kugira ngo bageze mu myanya baringanirijwe kugira ngo gahunda zindi zikurikireho. Rero ababyeyi biteguye kugura ibikorwa bigiye gukorerwa ku Noheli. Vamos morar no Bial Atagira, vamos achar. Não deu para tirar o coração do direito. Rero la presenza agora não me divulgar o telefone original. Vamos lá, mas mana wana wawili kumia kitanda tukigeza na kuchenda ntambuko yawo ndabona berekeye umusozi cyane. Rero abanyikiro aribo b'igihugu n'abapasiteri kuri tekinike rero abafasha kugira ngo gahunda zabo zimeze neza.
arabasuhuje. Baha amashyi rwose baturuka kugira ngo banezeze abashimishe buri munsi waje mu birori by'umunsi. Murakoze cyane rwose, murakoze cyane. Ndabona ambasada nabo bari tayari kwinjira muri kino kibuga. Kandi baratambuka neza. Ambasada bahana zose barasuhuje, impande zose barasuhuje. Ariko abategetsi zabo zigororotse kandi bafite amagara mazima, kandi bishimiye gutegura umunsi. Ntacyo utakoze rwose mubahe amashyi. Turasaba kwegera umusozo, turasaba kwegera umusozo. Ndabona abagakoma abasirikiri nk'uko mubibona, kandi iri tsinda ry'umuyobozi wacu uyu munsi abasuhuje mu mashyi. Rero ni abasirikiri cyangwa se n'abahagarariye abandi ku itorero muri uyu munsi bagakora. Umunsi uyu munsi arasabwa kunezerwa kandi akishima. Mukabona rwose nuko bagenda. Umuntu watangije gahunda ya karasisi yakomeje gutambuka yegereye. Yaragiye kumubona. Turabashimiye byiza mutambukije aha ngaha, Imana ibagirire impano. Murakoze cyane. Tugiye kubasaba kwinjira muri ubu buryo. Tugiye kubasaba kwinjira muri ubu buryo bukurikira.
abaporotokole ndetse n'abadiyakoni bagiye kudufasha muri ubu buryo bukurikira. Hagiye kubanza kwinjira abashyitsi bakora baduhaye ikosi wa kabiri baje muri ubu buryo. Ubu bantu bagiye kwinjira imbere y'abandi, hanyuma bagenzi muri iki cyicaro baza gukurikiraho abashyitsi b'abadivantisite batari ab'ituro rya Gakoma, nabo baraza gukurikiraho, hanyuma baraza gukurikiraho abizera rusange, hanyuma